Munywani waitu omu kahuumuro nkiri ky'obutungi Charity, nyeta Sister Charity ahabwa puroguraamu eya Sisimuka kandi amazima gari nk'oku twaba twakuraganiise twagaruka n'omugyenyi waitu aha bikwatiraine na n'obukugu omu bikwatiraine n'eby'amateeka. Ah, Mutabingwa ah, Clinton omunyabiragiro niwe twine akasheeshe k'erizooba kandi nituza kuba nitureeba oku orikubaasa kutunga eitaka omu buteeka ritarimu mikaayano, bitarimu ntongane kandi ahu orikushanga okashanga ngu kwokwo eitaka obu waarigura ryaba eryawe. Mbwenu tinkwenda kushiisha akaire ahakuba nikakira kutwirukangaho, mureke mwakiire ayongyere kweyanjura na bwanyima tutandikire aho. Sebo twakwakiira. Niinye naakira. Webare kugaruka. Reero hati mbwenu hati reka abantu bagakinge gye bagaijure. Beyanjurire. Mazima amaziina wagabagambiire n'Omutabingwa Clinton omunyabiragiro. Ndi omutuuze w'omu omuri Mbarara. Hati omuramwa gw'okwegyesa abantu amateeka aha naanye ntwire ningwenda nk'oku abantu b'okugwenda aheeru okwo. Exactly. Mbwenu TV West nimbasiima na n'abantu ab'okutuhurikiza n'okutureeba mwebare munonga. Kureka ninye expectinga eiraka kwongyeraho kakye. Itaka, itaka, what is itaka? Eh, Itaka niryo eriremereireho enju, itaka niryo erimpingiremu ebikwijo, itaka niryo riiha tubone tumanye ngu twaza aha itaka. Ah, itaka n'ekintu kihango kugira ngu n'obumwe nikiba kihango oshanga ngu n'obu orikubyaraho omuntu nawe ayombekaho enju niguba ki niguba ekicwe- ah, kimwe ahari itaka Eh, hariho ekintu eki orikushanga ngu kiri aha itaka torikubaasa kwihaho mbwenu obu kyagiireho niriba itaka Naryo niba ryaba part y'eitaka. Eh, kwonka hati omu Uganda twine emiringo mingi y'abantu b'okubaasa kugiriramu amataka. Bishi eitaka eriine kuba niringana ki tubone tumanye ngu nanka aine eitaka haine oraagira ngu oriya taine n'akagiiko k'eitaka Taine n'ekigiiko naryo n'eitaka. Eitaka tibakumanya ensi eri ery'okuyoora hariya nk'omucuucu. Kyaba ekyo hati Okaza kuhoma. Eh, okagira ngu obudongo ryaba eitaka okwe eitaka n'ekintu eki omuntu arikugira nk'omu buhangwa bwaitu eki turikumanya ngu n'omwanya. Yego. Eh, hati omwanya ogwo ogw'okubeera ninga ogw'okwombeka ninga ogw'okubyara emiti ninga ogw'okuhingaho ninga ogw'okutamburiraho niryo ki? Niryo itaka. Okwihaho hati eki abantu baine kukyenga gye em- ni miringo ki? Hati nooreeba itwe ira omu turiire omuri Mbarara yaitu omu ninga omu Ankole yaitu, itwe twine emiringo naitwe ei turikugiriramu amataka. Nawe waruga okaza za Buganda okaza haihi nabo baine emiringo ei barikukora ki? Ei bakutungamu Then amataka. twine emiringo ei abajungu baakozire ki? Baatureetiire. Nayo abaine abaizire bakakora ki? Nabo bakagiriramu amataka. Yego. Mbwenu twine amataka g'emiringo ena. Yes. Twine eitaka eriri eitaka ery'obuhangwa. Nkazaarwa owaitu ku oba ku okura sho akugirira ekicweka kyawe ky'eitaka akora ki? Akikuheereza. Ninga shi ku ogira akasente kaawe oze owa nanka ou baabahaire eitaka akuguzaho eitaka. Mbwenu emiringo yaitu ya buriijo. Anguzaho 50 ahari kikumi. Hati nangwa n'eby'okupima bikaba bitarimu, akaagira ati naagura orutookye rwawe, nangura eya faamu ya nanka. Eby'okupima itwe kunu tukaba tutabiine. Okay, nibwo byizire. Nibwo byizire. Kwonka n'okupima nakwo ni kurungi kurugiirira engurana yaanyu. Hati eitaka ogwo n'omuringo gw'okubanza. Hati hariho eitaka ery'ekyapa. Ery'omuntu niyo egyo emiringo ogu nangye ngu egyo ereetsirwe abajungu. Omuntu agira eitaka rye kwonka agira ati aa nimbaasa kugyenda nze Buraaya eitaka ryangye rigume aha kwonka ngume niimanya ngu neryo N'eryangye. So omuntu agyenda afunire eitaka ry'ekyapa riri aho yaaba ariguzire gye omu miringo yaabo y'obuhangwa ninga ki kwonka arifunira ki arifunira ekyapa ogwo n'omuringo nagwo gw'okugiramu ki eitaka. Eryo n'obwoko buri America nosayininga ebyapa byawe nanka. Eitaka nirigwa omu mikono otarihikireho ninga omuntu atariho. Then hariho eitaka erindi eryaresirwe abajungu kwonka omu butware bw'endagaano ezi ezaira eza rukumi rwenda Za 1900. 1900 eryo niryo orikukora nibeeta mayiro naryo nikyo kiri ekyapa kwonka omutaano gwaryo ahari eri erindi ery'ekyapa n'okugira ngu ryo naryo Nooribeeraho mpaka, kwonka ryo noobaasa kushanga oine abantu abarimu nibarituuraho batari bakama baaryo kandi bataireho nangwa Eby'obutuura. eby'obutuura bwabo bombekireho bataireho bizinesi zaabo Tuziikireho. bataireho ba- eh, kwonka abo niba- nibagumaho ebyombeko byabo biguma biri ebyabo kwonka eitaka tirikuba ryaki? Ryabo. Mukama waaryo Hey! naasigara ari oriho ekyapa. Eh, egyo niyo mayiro butoosha. Aha egyo niyo mayiro. Kwonka atarimbingaho. Yakubingaho hariho emitendera. Okay. Emitendera ey'okuri abantu abaizire noyesendaho, ey'okuba nosashura ya busuuru yaki ebyo. Okay. Eh, then hati hariho eitaka erindi ery'empangisano. Okahurira ngu omuntu yafuna riizi. Eh, hati ogwo omuntu ow'ekyapa nabaasa kugira ati nakuha emyaka 40 aha. Nshashura emitwaro eti ninga Nshashure miriyoni esente ziti. ziti, otandike ezo emyaka 40 ku erihwa, ndaaba nyine obugabe kugaruka tukazuruza tukongyezayo endiijo emyaka 40 ninga shi itaka ryangye nkarikora ki? Nkarigaruka. So egyo niyo miringo ena ey'okushanga omu Uganda ekiziibwe omu mateeka kugira ngu tukore ki? Abantu bafundemu amataka. Nyine ekyo kiine emyaka erya riizi ninga na n'owampeho emyezi 6 na n'ow'emyaka 2 Riizi. nawe nimba nimba rya riizi. Riizi aha itaka eri eritahandiikisiibwe na neetandikira aha myaka 3 kwonka ku rikuba riri eririkuhandiikisibwa eri at least emyaka 5 kugaruka ahaiguru. Kwonka kandi nayo riizi eine ekikomo kurugiirira obutuuze bwawe hariho hariho emyaka ey'okushanga erikuheebwa omunya-Uganda. Then hariho ondiijo ow'okushanga otakaheereza emyaka mingi erengyesereize nk'omuntu yaaba atari munya-Uganda. Kubanga abatari banya-Uganda abo tibakwikirizibwa kugira eitaka omu Uganda okwihaho okukora ki? Okuripangisa. Actually nangwa omuringo ogwa riizi nigwo gwikiriza omuntu atari munyaihanga eri kuba niwe yaakora ki? Kuba niwe yaapangisa. Kuba niwe yaapangisa ninga akagiramu eitaka. Egindi emirundi omuntu atari munya-Uganda takora ki? Takutunga eitaka omu Uganda yaaba aripangiise. Okay. Omu Uganda twinemu ekizampo ekyokubaasa kutuheereza aha bya Mailo Land. Ati Ati nkaha ni Mailo Land. Ati nk'eitaka erya Buganda Mailo 9. Amailo 9. 9. Eri eitaka ndiryo erya Mailo. Okay. Kwihaho hariho n'abandi bantu buntu abaizire bakeegura. Obu aguma nayepangisa kwonka ku akuhitsya obwire agira ati ka nfune ekyapa ekyangye nyetongorirwe ahari oriya. Kwonka eki ekirikwiruzibira ngu rikaba ritari mayiro niriguma ryabaire riri ki? Riguma riri mayiro. Hati niinyenda kutunga eitaka. Tinguma ery'omu kyaro na n'ery'omu tawuni ku biraabe nibishushana processes zaabo nizishushana n'okugira ngu naaza kugura eitaka ahari nanka, orutookye ahari nanka ninga plot omu tawuni. Ku kiraabe nikishushana, ni process ki ei ndikutamburiramu mpaka ntungire eitaka eri omu buteeka? Ku kiraabe kitarikushushana, eky'omu kyaro kiri kita, eky'omu tawuni kiri kita? Kare munonga eki ekibuuzo mbwenu ni kirungi. Hariho obu mbugaine omuntu aine risiiti. Abaire aine risiiti yaaruga kugura eitaka. Risiiti ya Kasheero. Hati obu bwa risiiti nibaba Obwo obwito obu turikuba nituha omu maduuka. Aha. Hariho akabi. Yaagura Sure. eitaka, suspect y'eri eitaka. Hati risiiti yaagimpa, naagireeba naamanya nti ekihikire. Aha sente zoona ezi waashohoza, omuntu aine kukora ki? Kukuha Kukuha risiiti. risiiti. Kwonka eitaka ti mboga zaitu z'ekiraguzi ngu n'okuza omu katare ogure ogure aha mudaara. Tikwo kiri kityo. Reka tureke kukora enshobe tukazaanira omu bintu turikubaasa kukora ki. Eitaka waaba noorigura n'ekintu eki otarikugura ngu nyikyakare nikiza kukuhwera nk'engito ei waagura ninga shi nikiza kukuha omurangi oshushe ngu yaateerwa omushana. Aa, eitaka n'ekintu eki oshemereire kuteekaho amaani maingi n'okwegyendesereza munonga waaba nookora ki, waaba noogura. Mbwenu toine na kwesiga muntu arikukuguza eitaka. Toine kwesiga omuntu. Mbwenu hariho emitendera ei oshemereire kukora. Ekintu ky'okubanza omu kugura eitaka n'okucondooza. Itwe turugire omu byaro twija omu Ekibeeta tawuni. research. Kwonka ekindi nze kweta due diligence nk'omuntu obushonshorekye nari shi obuntu obu oine kugyenda okareeba. Turugire omu byaro buri omwe hati ahu tuhikire omu matawuni omu buri omwe nayenda agure eitaka omu tawuni agure puroti omu tawuni. Ekigambo puroti nimwo kiiziire omu. Abantu nibagura obucweka bakupima igana ahari 50, bibiri ahari 100 ebyo ebyo. Kwonka omuri ebyo byona ekyo tikirikumanyisa ngu ahu turaagume nitukurakurana obutabanguko omu mataka tiburakore ki? Tiburaabeho. Hati itwe abarugire omu byaro tukaija omu matawuni omu, nooshanga ngu naaza kugura eitaka tindikumanya chairman w'ekyaro, tinkumanya neighbour wangye, tinkumanya bangira ngu ni kikumi ahari zingahi tinkashomaga by'okupima kikumi ahari kikumi hati nshutama nanye ngura eitaka bampa risiiti yanye nk'oku nakugambira ntwara mbiika. Hoona shi risiiti egyo tihaine yaaba ariho akareeba nangwa akasayiningaho? Ninga iwe kuri wagira n'omuntu yakora nshashura esente, aha myaka ikumi omu maisho aho oriya ku ariba otakiine na namba y'ou wagyenzire nawe, egyo risiiti ku erayamba. Neeba yasiibukire n'okusiibuuka otakibihweza gye. Nako nikataaka. Kwonka hati okucondooza okwo nikyo twamanya ngu omuntu owaaza kugura eitaka, nangwa akatutandikira ahari itwe eritari ry'okwetaaga kyapa. Waafuna omuntu aine eitaka nayenda kurikuguza, iwe noomanya ota ngu tiriine kyapa? Kubanga ekyapa tibakukisimba mu itaka ngu kizeho aho iwe ohike n'amaisho gaawe okore ki? Ohike nookireeba. Ohike nookireeba. Mbwenu aho n'orikugira ngu. Ekyapa n'ebihandiiko. Ekyapa n'ebihandiiko kandi biri kuriya biriyo kubanga waagura eitaka hariho ekyapa. Amateeka go tigakwija kukureeba iwe otaine ki? Otaine kyapa ngu niho waaguzire otakumanya ngu riine ki? Riine ekyapa. Eeh ori aine ekyapa n'obu yanguza niwe akusigara naryo. Eeh manya omuntu ondiijo abantu nk'oku naagamba ngu eitaka oshanga abantu bari aha itaka nibabeeraho iwe tokumanya riizi ye yaabura ebiro bingahi. Buna iwe kugira ngu otwire noomureebaho akaba yaafuna riizi y'emyaka y'ekyenda na mwenda hati bihikizeho emyaka kyenda na kyenda n'etaano oba kyenda n'engahi iwe noomanya ngu neryoha? Ngu nerye. Iwe neri iwe noomanya ngu nerye. Hati oimuka aho naabura emyaka ye eshatu etaano ati naakuguza. Nooba waarizaho mukama ari akaija ati mbe ngabire mbe ntakyenda kukora ki? Kugaruka Kurininga riizi kukupangisa. yeye kupangisa ori. So ni kirungi okore okucondooza kukumara. Okucondooza noobaasa kugyenda obuuze obukomooko bw'eitaka eryo aha itaka eryo ryonyini. Mbuuze oha? Oreebe abariho ku bareeba bariho, nyowe nagamba iwe ku oriho oshanga abariho. Oshangeho kuri washangaho omushaija aine omukazi we bazaariireho baziikireho Yego. Bakugambire rikakomooka ahari oha? Rikaba riri erya ishenkuru yariho yariraga omutabani nainga akarigura ahari nanka barigura endagaano chairman akaba ariho oze n'owa chairman okore ki? Obuuze chairman LC1. Oreebe barwana b'eitaka eryo nibaahi? Egyo enju eyombekire aha rubaju aho. N'ey'oha? Zayo obabuuze. Ogwo omukaikuru ou oreebaho nari shi ogwo aka akaju ku oreebaho n'akooha? Yes, yes. Okimara kumanya ebyo, Okwo n'okucondooza nikwo watandikira. Otandika oza kucondooza. Okay. Hati nana omu banyamateeka naho otabiima amaisho ahabw'enshonga. Nabo mbaronde? Nabo baronde. Nigwo mugasho gwabo kubanga waaba otabaronzire obumwe noobaasa kwenda kubatiina kwonka niba. Bakuyamba. Okay. Hati nibakubaasa n'obumwe kukuyamba bakakugyera omurandizi owa registrar bakasakinga bakareeba eitaka eryo rihandiikisiibwe Okay. ninga shi ku riraba rihandiikisiibwe riri omu kyapa kiri omu maziina g'oha? Ee, hariho abantu baingi ishe ku afa bakwata ekyapa eitaka ryona bariteeka omu eiziina ry'omuntu omwe. Yade tiba tibazairwe hamwe buri omwe aine ekicweka kye kwonka baine ekyapa kiri omu maziina gaki ga famire yoona. Rikwataine noreeba nanka nakoma aha nanka nakoma aha kwonka eitaka eryo riri omu kyapa eki Kimwe. kimwe. Mbwenu hati okucondooza okwe kugira ngu n'omu banyamateeka ozemu obaase kumanya ngu eki waaza kugura kiri omu mihanda mirungi. Reka mucondooze mwetontorere at least buri kantu koona mukamanya. Ori nk'oriyo nontiinisiriza ngu atari munyamateeka atakuza murandizi tinkwegyerayo shi? Nozayo, Ekiragiro ngu naronda iwe. nozayo. Ehe. Hati eki nkugambira ekyo ngu abantu abamwe ebintu ebimwe nibabitiinisa amaisho. Okay. So waabitiinire? Waabitiinire funa arakuyamba. Okay. Naku ara hariho n'eby'okushanga iwe nk'omuntu otakubaasa Otaavumbura. kwekorera. Iwe naakugira nti tokucondooza. Mbwenu shi hati waacondooza iwe noomanya ebibuuzo n'okubuuza bi? Iwe noomanya riizi eki erikumanyisa? Mbwenu iwe ekyapa ku baakukihireyo bakakikuteera aha, iwe noomanya ngu eki n'ekya riizi, Manya nti nda eki akasente n'ekya ndashaba. freehold, eki n'ekya mayiro, eki Okay, n'ekya ki? okay. So oine kumanya ebintu ebyo. Nkuhayo akasente karinganiire ogyende oncondooreze. Eh, na n'ebyapa nibishangayo nibireeba nkugira nti ah nti eki kyakiriho riizi y'emyaka 99 nti haza batwireho emyaka egi bakakifuna ebiri. Otiine Ninga n'okuba eki n'ekya waazaho free- mukama eh, waije. eki n'ekya freehold. Ninga yade eki yade biine ekyapa kwonka eka eri aha government land eshaaha yoona no- okwo osemeriire kwekyusa okafuna ekyapa ekyawe nkaki Nk'omuntu. nk'omuntu. Okay. So ebyo byona nibiruga omu kucondooza. Egyo ni step y'okubanza omu kukora ki? Omu kwenda kutunga Kuza eitaka. kutunga eitaka. Yes. Then hati watunga eitaka eryo, hati wacondooza washanga eitaka ryawe riri gye. Obu washanga riri gye eitaka eryo, hati kandi ebi eby'okurugurira aha risiiti bikozire ki? Tibirimu. Tibiine kuba birimu. Ninga byabairemu, Reka omuntu akuhe risiiti orikumanya ngu hariho endagaano erikuza kukora ki? Erikuza kukorwa. Hati mwine kushutama mukakora endagaano. Endagaano egyo eine kworeka waagura kikwingana ki. Waagura eitaka ryawe ningana igana ahari igana. Waagura eitaka ryawe oruguru niryataana nanka, aha rubaju buryo niryataana nanka, niryataana nanka, niryataana nanka. Obu naaba nindigura aha harimu eki. Naagura sente zirikwingana ziti. Eh, nari ekikuba kirimu ha harimu enju Eh, erikwingana eti eh, na n'omuti n'omugyera eh. eh. Mbwenu ebyo Hariho bimuhandiika omu ndagaano. n'omuhanda. Omu maisho n'omuhanda ninga Eh, ekyo ahagati. naagira nti n'omu kucondooza oku oine kucondooza kubanga ga- gavumenti ya Uganda eshaaha egi eri aha puraani. Iwe noija oza kugura omurimba aha Rutama ngu aha baatongwizeho omuhanda yade tibakataireho sente z'okwija gukora ki guteekaho gye. Tiwaheza kutamu sente Ngu omuhanda aha- ngu aha- ngu oruguuto aha rwija. teeke road reserve ninga shi aha hariho omuhanda. Ziba zaafa busha Eh, bwera. so hati aho mukore endagaano erikworeka buri kimwe abantu bagisayininga bateekaho emikono nangwa na kyabaasika chairman akora ki ateekaho omukono gwe na sitampu ye ahabw'enshonga kwenda kwe kwegyendesereza ebiriiza omu maisho nikyo naagira nti eitaka tikurigura Abakusayininga ni bahi? Aha chairman. Ah, iteeka tihaine omuntu orikuteekaho ngu abe niwe ya- ya- yagyemesezibwa omu kuhandiika omu kusayininga Aa, kwonka abantu owaagura n'owaaguza abo n'ekiragiro ninga shi owaagura ku akuba atakubaasa kwesayiningira at least agira omuntu owaakwikiriza ngu yaakora ki yaamusayiningira aine obushoboorozi obwo. Eh, kwonka owaaguza kandi we aine kukusayiningira. Okay. Eh, hati n'aha eitaka Chairman eryo- LC1 tekiiteeka. Ah, ah, chairman n'omuntu mukuru omu kyaro. Yes. Eh, n'omuntu mukuru omu kyaro. Aine kuteekaho omukono we nk'omuntu. Really. Kwonka hariho okushanga ngu imwe nk'abantu mbwenu kwakubura. Mwakyehendera. Ii kwakuburaho. Sekuru Kandi tarasayininga. bariya bariraana bariya. Nabo basayininge. Mbwenu ni kirungi kugira iwe nk'omuntu waakugura eitaka barwana bakore ki? Basayininge. Baaba batasayiningire kwonka nagwo timushango. Timushango n'obu waakuba ari chairman tihariho eiteeka erikugira ngu aine kuteera omukono kwonka ni kirungi kugira ngu bakore ki? Basayininge. Wahika aha kusayininga ntakahuriire omusaveya. Hati Akabanza naabanza kuronda kushoboorora aha omusaveya, eitaka aronda eryaitu omusaveya. eryaki? Erya ery'obuhangwa ery'okugura ritakozire ki? Okay. Ritaine kyapa. Hati hariho process nayo maybe ou orikuba nogamba ey'okutungiramu ekyapa. Aha. Hati ery'okutungamu ekyapa ku orikugura eitaka ryawe waritunga oine endagaano yaawe ninga nomanya ki kwonka noyenda kuriteeka omu kyapa. Ebyapa Obwo nagamba. n'okurondera omusaveya. Eh, hati okuronda omusaveya noteekwa kubanza washaba omu district land board ofune forms ezo z'okukora ki z'okutunga Z'okutunga ekyapa ekyapa. aho nibakusinkira aha bukiiko bw'ebyaro obwa area land committees hati abo nibazayo bakora ki Ba- bajuura noha owakuba eri itaka n'eryoha baranga n'okuranga Amerika oteekaho ogwo omuntu naaza kufuna ekyapa ky'eitaka eryo na bwanyima bo basitama akakiiko ka area land committee besha bashara bagira ngu eri itaka n'erya nanka turangiise tihaine omuntu weena arikumuhakanisa kutunga ki Kutunga ekyapa. Then hati aho nibakora recommendation baba nibo baakora ki baagisindikira district land board hati bakumara kugisindika etakakozire ekintu kyona eine kubanza yaasitinga ebintu ebi eine kubanza yaaha instructions to survey Ii, bagi- bakuha instructions ogyende okora ki osurveyinge eitaka kubanga tihaine oku bakubaasa kuriha ekyapa batakumanya size yaaryo aho niho orikurondera ki Okay, now Omusurvey. that is another topic. Okutunga Aha. ekyapa process oku Process ekuba egi, netambura. ekuba So omusurvey netambura. okwe niho ahu arikugwa. Aha okwo niyo arikwiza Okay, twine omwami Mutabi Clinton omunyabiragiro Kandi turiyo nitureeba oku wakubaasa kutunga eitaka, ni process ki ei orikubaasa kurabamu kugira ngu watunga eitaka ryawe omu buringaaniza hatarimu mikaayano. Twaza kuhuumuraho kakye, nituza kugaruka, nitwenda ku turaagarukye atushoboororere ebirikwogaho na munonga haine ahu nkureba nibagira ngu nibakora za transfers manya byakatorize nkahi. Hati we nk'omunyaragiro ku naamugira ngu agyende ancekinge omurandizi, nikantisha ku nyine kureeberaho nk'oku akazayo. Ka nooshanga abamwe nibaaba batari bo, tibaaha esente bazirya, akiija kugira ati nyowe tihaine eki nshangire, atagiireyo n'okuzayo. Ka tuhuumure nitugaruka nawe. Huumuro nikwo twagaruka tutyo tukiine omunyabiragiro Mutabingwa Clinton turi aha kutunga eitaka. Nooritunga ota okurigura? Kagura eitaka. eitaka okagira oti hati ryaba eryangye, ni process ki ei oine kuba nofollowinga ninga shi notamburiraho obuteeka obu oine kuba notamburiraho okatunga eitaka ryawe ritarimu ntongane, ritarimu kwakurizo, ritarimu twayekiika twayekiikamuura. Mbwenu yaatugizire ngu obumwe nobaasa kubarabiramu bagyende bakuceekingire omu Ministry of Lands, Bo nk'abaabo ku noomanya tihaine eki bakutiina kandi buri kimwe nibakimanya, eky'okubuuza nibaba nibakimanya. Kwonka hati ndiyo niinyebuuza ku naamutuma ngu andeebere yaahikayo? Mbwenu shi ku yaakuba ataahikayo? Kandi oijuke haine ka fee akari attached, ziba zaagwamu, ziba zaakira. Nyine kumanyira nkahi ngu okwo kwose oku naakutuma waahikayo kandi ebi wandeetera nibyo bihikire. Noma mwine y'abafere abari omu bigyere byanyu. Obu twaheruka aha nabwo nti nabaroya nabo ti mboga z'ekiraguju ngu nobugana hari omu muhanda oti omugura nk'oku wagura omuriro otwara omuka orya otakumanya ngu wakora ki. Haza nk'omuriro. Hati oza omu ofiisi reeba ngu naroiho owakuheereza nawe wamucondooza. Nikyo nakugira Ofiisi niyo yaaba qualification y'okumumanyisa ngu wahikayo kuriya ahi nakutuma. Hati iwe oineyo fayiro yaawe. Tihariho kintu kyona eky'okukora omu ofiisi za gavumenti ekitaine ki? Ekitaine ebihandiiko. Okay. Omu ofiisi omu ofiisi ya registrar ab'eitaka nari abahandiiki b'eitaka, waaba nookora okucondooza nootayo okushaba kwawe, noobahandiikira eitaka Hati na riti niinyenda kumanya ekiro. Nooha Oishike mukama niiwe oriyo ari? noohandiika. Ii, hati Tiinye arikwenda kugura eh, tinkubimanya. Yaahandiika. Na ripooti ku ekwija, nangwa obundi obundi kuriya ku araatiine, ahabw'ezi esente ezi yaakushaba kubanga ebintu byaitu nabyo birimu ki? Okuguza. Kugira ngu oine omutemu omu mateeka. Then eky'esente kandi obundi otakifaho. Kwonka ku araiheyo ripooti y'okucondooza n'eyaawe. Teri So yeye. noogindetera. Ee. Teri yeye naagikureetera. Agikushoboorora kugira ati eri eitaka eri tubaire nitucondoozaho riine ekyapa kiriho amaziina ga nanka, akaariguza ari nanka, bakahandiika bati niringana riti, nirishangwa aha riti. So hati aho niho oine kumanya ngu yaazayo. Ku akuba ataine eki akuhaire naaba atagiireyo. Okay. Kandi sayidi egyo endiijo ey'oku- iwe niiwe nk'omuntu oku mwakwatagaine, aho niho mwine kwihirira obutaikirizangana nainga okwikirizangana. Eh, Tihaine ahu oine kwibwa orikureeba, aho n'omuntu kusitamira obugabe bwawe. Okay. So omuntu weena eki akukora aine kukigirira accountability. Okay. Eh. Haine ahi waawanyorekire ngu omwe nooza kushanga ati nyowe nka Charity wangambira 200 ahari 100, manya 1 ahari 100, nyowe niinyenda kugura eitaka kwonka tinkumanya kubipima. Mbwenu shi hati aho naho niiwe orikumpwera kureeba ngu measurements ezi zaahika? Ah, ah, Hariho buri department eine ekyayo. Nk'oku twaba twagambire, we nka lawyer we ekyokuramba ogira ngu n'omuntu ari learned. Ebyo byona tihaine eki arikukora aha side ye. Obuvunanizibwa bwona ni process yoona kwonka nk'oku nagambira ngu nitutandika oshanga ngu twine obukiiko bw'entebe y'okubanza. Nabutandikireho nagambira omugasho gwabo bo nibashutama bakora barangisa n'ebi bakurangisa nibaba nibabimanya kandi n'abaho benyini. Hati nabarangisa ngu hariho orikwenda arikumuzibira kutunga ekyapa ku ori oine omukazi atakwenda otunge ekyapa ninga shi ori atakwenda oguze ninga shi n'erya famire bo nibakora ki nibabimanya. So baine kubanza ku hariho n'enkaayana zoona baabasitamisa baagaaniira baazisorovinga zaakora ki zaahwa. Nibo bakuha recommendation gyenda ogu omuntu bakuhe ekyapa. Then hati district land board nayo ku eriikirize yaashutama yaashwijuma ripooti yaabo egire ngu aa aha timuraaha nankire gye. Eitaka eri muba muricondooze n'erya gavumenti ririho ririmu ekibira ririmu nanka n'ekishaara kubanga ebyo ebimwe ti by'abantu. Hati nayo aho niyo erikukugambira ngu gyenda ofune saveya tukuhe ofa y'okutunga ekyapa. Baripima bamanye ngu ningana ki. Saveya aija agira ata? Aija abe niwe yampimira ku hahikire ninga hatahikire? Omugasho gweye na boundaries kandi mbwenu hati iwe wakumanya niringana ki omu buhango. Okay. Bakusimbire n'amabaare hati aha level egyo baine na kugakusimbira. Kandi ntakwenda kurunda kyapa kwonka ndiyo ningura kwonka still measurements ziine kuba zihikire. What do I do? Okupima okupima nikuruga aha side ibiri nk'oku naakugambira. Hati wandagura eriyo ekyapa eki nikwo okwihara omu survey. Okay. Hanu wandagura eriyo ritaine kyapa na n'orukoba nirukora ki? Nirupima. Eh. Eh, orikuba okuriteekaho bakakupimira kikumi ahari zingahi mukasimba emigorora yanyu kikora ki? Nakyo nikiba nikiba nikikora. So boundaries ezi ez'ekyapa tihaine oku orikuza kwehara surveyor. Okay. Eh, oine kumwehara akakworeka aha ni kikumi ahari kikumi eibaare riri hariya erindi riri hariya erindi riri nkahi nga n'obu oriiza emyaka 50 omu maisho kandi amabaare go ngamanya kuguma nigataaha omu itaka gataahayo gakora ki kwonka ahu oriizire okatimba We ku aripima yareeba coordinates ze nk'oku zihandiikire, arakugira ati tirigya n'obu bariba baryihire. Okay. Tukuruga eki nanagambire ninkira kuhurira ngu harimu ebi bakweta ngu transfer forms. Ngu omuntu eitaka niriba riri erye hati arimu naryiha omu ma- omu- omu- omu maziina gye nariheereza oriya. Hati nagura nyenda rize omu maziina gangye. Eryo ndyariba ery'ekyapa? Aha eryo n'ekiri ekyapa. Aha, Hati- transfer forms niziija zikora zita? Hati omuntu yaayabire yaafunire ekyapa. Asa y'okuguza. Nikyo nti okugura riri ekyapa, iwe okarigurira ndagaano. Niriguma riri eryo riri omu kyapa. Mbwenu hati- Wenyine? Eh, so omuntu yaakuguza eitaka eriine ekyapa kandi akugambire n'amazima ninga shi okyondorize wamanya ngu kweri niwe Riine mukama ekyapa waryo niwe riine akiine. ekyapa. Ekyapa tiwaine obuvunanizibwa bw'okukikuhindurira. Tibakukwata akacumu bakasazaho ninga tibakukora ki. Ah, we hati aho aine kukora ki? Egyo endagaano mwine kugikora y'okworeka esente ezi yaakuguza. Egyo neeteekwa kukorwa. Neeteekwa kukorwa to Okay. ascertain the value Yes. kugira ngu stamp duty mutiiba gavumenti omushoro gwayo. Yes. Aha. Hati mukore endagaano ereke esente n'abaabakoze ki n'abaabara. Then na bwanyima akusayiningire transfer forms ezo. Naaziiha nkahi? Zirimu na Ministry of Lands. Eh, niwe akuziihayo? Omuri imwe araakunde kwonka akuziijuza Kikuru amaziina n'okwikiriza. gaanyu gakore ki? N'abaana b'omu y'abaziina. Hati mwije mureebeke ngu haabaho omunyamateeka yaakora ki? Yaaba ariho. Waaba ariho abasayiningira. Akasayininga, okay. Na naimwe mwenyini mwakora ki? Mwasayininga. Mwasayininga na niryo endagaano yaanyu mwabitwara mwabikora ki? Mwabisabumitinga. Mwine akasente aku murikushashura kubanga Twabisabumitinga nkahi? omurandizi. Okay. Mwamara kumusabumitingayo, oshashura akasente aku bakwenda, then b'emitendera ekweyongyeraho Bagikukorera. bagikukora. Baiha amaziina gariya, bamara kusayininga, oshashwire omushoro, oruguzire, oriya yaakusayiningira transfer form n'obushushani bwe yaabutayo kubanga obwa mwena. Egi ni requirement. Then hati aho bakukorera ekyapa, akiiha omu maziina Kiruga kuriya g'oriya kiza omuri iwe. kiza omugabo. Mbwenu N'oha owaaba ari mukama waaryo, yaaruguza shaaha zingahi ryaruga omu mikono ye kuza he, kandi ku bakumara kukikora bakiregisitaringa. Mbwenu tihaine okuguzana kwona okukuhindura emikono kutahandiikisiibwe. Mbwenu waamara kusayininga ezo foomuzi, oine kuzitwarayo bakaziregisitaringa bakakuha ekyapa okareebaho ngu eiziina ryawe ryazaho eryo ryabarisazamu. Okay. Ba broker tongambirira ahari ba broker aba bo nibaiziramu tukahendera Eh. ahabw'okuba ninda akaire kampwa. Hati Ba broker aba bari ba- ba- bari kumaza omu Uganda omu turiho nitufuna ekizibu ningira ngu gavumenti eki ekirayo hariho bill ei naabaire ninshoma aho kuza kureguletinga Chap, chap, twine ba edakiika emwe. brokers. Broker n'omuntu arikuteerateera embaju ibiri mbwenu ari agent waawe in Kwenyini. short iwe orikuguza nooza kuronda omuntu Omuhe eitaka eri, omugire oti, Ndondera omuguzi, iwe ori omuntu ari busy. Hati we agyende ateerateere okwe afune omuntu owaamureeta. Kwonka broker in real sense is entitled to just a commission. Takaakusayiningira transfer form, takaakusayiningira ndagaano ngu niwe yaaguza. Mbwenu we naatari mukama w'eitaka kureka naanaakora aha side ey'oha? Eyo- Ya eyo mukama orikuguza. w'eitaka arikuguza. Okay. We naanaaronda omuguzi. Uriya aine kumuha commission ye. Nk'oku akukora ki? Nk'oku obukozi bwe kubanga nawe ataire omudomo ya sweet talkinga yakakasa omuntu ku ekintu kye eky'okugura kikoze ki? Kiriho. Kwonka iwe oshemereire kugyenda n'emitendera yaawe okakyondooza okamanya chairman okamanya orikuguza n'oha then na bwanyima okagura n'eitaka. Otakakoma aha kukakasibwa okwa Broker broker. tiyakuteera omudomo yaasheera. Abantu basiibure gabe nindeeba ku wakushanga Handi hakye n'obu oriba wabikora kwonka byagumamu entongane. Nkabe nintandikira nkahi nanyine kwonka ningira ngu that will be a topic for another day. It is okay kaba kandi tukagamba kwonka obwire obwingi bagira ngu ninkira kureeba abashaho nibagamba ngu hikirira omushaho. Hikirira omunyamateeka akore ki? Akuheereze ebikweyongyera oku bikugyenda. Okay. Nikwo. twabaasa kuhenderera aha kuba edakiika hasigarayo eza bisinsiino kandi nawe twine kuba nitumwakiira dakiika na 7 zari omu shaaha ya kabiri nikwo twahenderera ahaitwe twatwine omunyabiragiro ah, Mutabingwa Clinton. Yaratushoboora oku oku orikutunga eitaka, process oku orikugirabamu kugira ngu otakahika aha muheru okashanga kare birimu entongane, birimu emikayano, birimu oku okwirukanzana n'ebishate by'oruku. Nikwo twahindura tutyo ka twakiire ebisinsiino itwe ka tuhuumure.